Shwmai, Amir Davies Ranes i yma. Dwi eisiau dod i wybod mwy am waith Comisiynydd y Gymraeg a sut maen nhw'n helpu pobl Cymru i fyw bywyd yn y Gymraeg. Felly, mae dim ond yn gwneud synwyr fy mod i'n cael sgwrs fach gyda'r Comisiynydd ei hun i ffindo mas beth yw'r ins and outs o'i rôl hi yn gwmws. Wel, helo person pwysig. Pwy o'i ti? Efa dwi, a fi yw Comisiynydd y Gymraeg. Wyt ti'n gallu disgrifio ac esbonio bach mwy am y rôl ei hun? Wel, mae'n rôl sydd wedi cael ei sefydlu trwy'r gyfraith. Mae dwy ran i'r gwaith mewn gwirionedd. Yn ôl y gyfraith, mae rhaid i fi hybu a hwyluso'r defnydd o'r Gymraeg, a hefyd dwi yn gorfod wneud yn siŵr bod cyrff gyhoeddus yn darparu gwasanaethau yn Gymraeg. Nawr, y cwestiwn nesaf pwysig sydd gyda fi yw rhywbeth sydd yn eitha gyfarwydd i ni gyd fan hyn, y bathodyn bach oren. Wyt ti'n gallu dweud i fi bach mwy am y bathodyn yma? Ydw, mae'r bathodyn oren yn dweud wrth bobl eraill mod i'n siarad Cymraeg. Felly os ych chi'n gweld fi yn y siop, chi'n gwybod y gallwch chi ddweud "Helo Efa" wrtho fi yn Gymraeg. Felly mae'n bathodyn pwysig iawn. Mae'n gwneud yn hawdd i bobl sy'n siarad Cymraeg siarad â'i gilydd yn Gymraeg, achos dyn ni ddim yn gallu dweud wrth edrych ar rywun, fi'n meddwl bod nhw'n siarad Cymraeg, ond os nhw'n gwisgo'r bathodyn, ni'n gwybod bod nhw eisiau siarad Cymraeg, bod nhw'n hoffi siarad Cymraeg, bod nhw'n newyddus i siarad Cymraeg gyda chi, felly mae'r bathodyn yn gweithio. Sut ydyn ni'n cyrraedd y targed o 1 filiwn o siaradwyr Cymraeg? Dwi'n meddwl bod angen i ddechrau gyda ni. Os ni'n dechrau pob sgwrs yn Gymraeg, yn siarad â'n gilydd yn Gymraeg, wedyn ac yn cynllunio addysg i'r dyfodol yn Gymraeg, wedyn mae cyfle gyda ni gyrraedd y target yna. Wel, dwi wedi cael fy syni gan yr holl waith gwych mae'r Comisiynydd y Gymraeg yn gwneud ei hun, ac mae'r dyfodol yn edrych yn gyffrous iawn. Ac mae pawb gyda rôl i chwarae. Mae angen gweithio gyda'n gilydd i sicrhau dyfodol ein iaith.